A joppe. Xara joppe. Bismillah, Cheikh Sam. Iyo. Har fil ay sikki xanata. C'est bon? أعوذ بالله. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر Nanti an nan coxonko. Sada yangan xate nga rinya, yangan xate kebe a ga sondo men mama. قال يا قوم, a ti en coro. Nuha ga ra ti en coro. إني لكم نذير مبين. Nke na xa danŋa gongondana, gongondana be a gongonde mbangante keni. Ala banteni, maxentey, nahamiyentey. O sigira xa kama fonne. أن اعبدوا الله, xa na Alla batu, amana na Alla bane batu, na batiyen xalsinda danŋa. واتقوه, xa na du korosa Alla. وأطيعوني, xa ni n xa ɲamariyen batu. Ani o sigi ku sikki kama, Nuha ri ku a bugi so. Na Alla bane batu, na du korosa Alla, o sigere kama, na du soni ngan xanne xa kana Alla, a wure na du korose. Taqwa mana ngane ke bo siga kama, a wure du korosinde. Na du korosa Alla kama, o ti Alla ɲamar xalla kando. Do na Alla to kito a kute fi, na du korosa. A wure fet nan kono. وأطيعوني, xa ni n xa ɲamariyen batu. Nke Nuha xa ni ɲamariyen batu. Iyo, ku Nuha do ku sikki a mugi soro. I ga na ku sikki sigindi, nafa be gi danŋa. Duna du nafa ŋi danŋa, lahar nafa n xa yi danŋa. Duna du nafa ŋi xa danŋa, na yamba xa danŋa, من ذنوبكم, bakka xa junubuni yogoni, walla xa gelle xa junubuni cu. Mogo siga kam. ويؤخركم, ke yani nafa fillandi. Donc fana kene lahara nafa ɲa. Na lahara toro ɲanto baka xa kamma kenni na ɲampa baka xa junubuni. ويؤخركم, a na yelle xa dugundini, إلى أجل, kata satiya, مسمى, joxon ko muntenŋe, kata waxati, na xa wuyini putu. إن أجل الله, gel, a ti Alla sate kutunte, Alla ga da sate be kutu, na sigindi sersu, an wuyi, an ga xawna kebe bira. إذا جاء, ken ŋa xati ga na ri, لا يؤخر, i nta dugundi. Har sambane, har seconde bane, a ga ri bana ri. لو كنتم تعلمون, xa ga na ɲi xa ga tu. يغفر لكم, Nuha ti xa ga na Alla bane batiyen, na Alla bane batu, wala xa ga muno bata, muno njolle bara ga da du girindi, mangane girindi. Xa ga na betiye na bere Alla ya, na ɲile du korosini Alla ti a ɲamari xannun cigindinde. Do na Alla ta kebe fini, fi sikkandi xa di n xa ɲamariyen botu. يغفر لكم. Alla na xafarna xa من ذنوبكم. Min kere, tuwano yogo ne daga nanti min keni, zaidi ɲa, jidade ɲa, rina digame ke a kendondi. Donc, o ga na ti jidade ɲa ni ke tay, a wure يغفر لكم ذنوبكم. Xa junubunin ci su, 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 su. Ku. A na su xafar. A na su xafar. Gelle o ga na ken cabetindi, ken bire Nuha sharia, a xa ya ko silamaxun sharia moxo, الإيمان يجب ما قبله. Limanankaxu, a ga ri banata, gollu be ga dabara kane, gollu buru an kumburu xana. Silamaxun ken sharia no kundu ɲa xoni. I ma ti, attention, o na faamu, i ma ti an nan da gollu bure nga de barane maɲi nga ra na la. O ga do ke sere be ga na nga kafira kun noxo ɲa. Baba na nga na gollu bure nde baran tuwa ku kante. Amma tunanta, anta tunanta kabante. O doro ke nga, an ga ro ko noxo an ga nta tunanta kabante. Ke nga Alla nta lagana. O ga do ko be on do kafiri nga na tuubi, a ga da keme gollu bure so de be kafira ko ke no. A ga na tuubi ta labe. An jopana zéro na ke. Yo, yalla Nuha xa sharia ɲi kundu ɲa. Tuwano ga na daga idmin ke ɲa ke ɲa. Zaidi ɲa ni jida de ya rina digame ke xoton. Tawren Alla n xa jurumun co xa feto tu. Fofo ga ɲa, golle su ga ɲa, tubun kana kafira xunno, xagu tubanda, Allah ya basuma. E wona gati min ke, tabi'id, yogo ganke ɲa. Yogo ganke ɲa. A worini xa ga na tubi, Allah na xa junubun yogoni xa fay. Xa junubu a su fay de. Yo xa kan junubu. Yere xa xari mu gama kama, a na kan junubu ni xa fay. Yo wonti, a na junubu xoro ko a xa ferni xa, junubu xoro ko, taban, a ga na filli kape, walla xa yana ta huququ Allah haqunda ko. Fofo, kute su jonginde nga ta Allah, Allah wanda xallu, Allah jamban. Iti tabi'id min ke mana ne ke ɲa. A na xa junubu yon xa fere, a ni gollu gurbe, i jonginde nga Allah haqu ɲa kama. Xa kebe ga wanda xallu ɲa gani, Allah nti yampan ko. Yogoni xati la min kere, yogo ganke be gana a yani, a na yampa xa danga bakka xa junubu ti, timanne, a na ti wattu buru ɲontonde bakka xa kamma. Bawono, yango gollu bure a na wattu litingo. Gollu buru, a na watte litin, a na kori litin, a na masibon litin. Waliya Allah ga masina, a na masibon ɲonto bakka xa kamma. E wonti min ke mana ni ke ɲa. Xa ku be ni gate zaidi yani, ku be ni gate yogo ganke yani, parce que iti min, an tari digamen noxo, a ga ɲana jida da na yi xatande ma sama quoi. Fo ma sama ga ɲana, bon, o maxa lato burun keŋa. Komi fo yinga da bana, ke digame gende ngana kat xarallo mo yet. Pour nanti min ne zaidi ne ken ni nafi ngana sama. Xa nafi ntere na ɲa zaidi kundu, yo kuma dume ken diga. Xa ora ga kebe wutu, Allah a fon nan cira kun xoriya. A fon nan cira fasan ntere. Man nen ci ora ga ntetini Allah na xa junubu ni cu xaferata. Bawo ga deber kafira kun noxo ɲa. Allah na yam pasu. Non, Nuha sharia ndo fare, sharia Allah me wutu. Al iman yajibu ma qabla. O ke ara o mile kat ke ara. Dinanti onanti Allah na yam pare ko tabo. Wa yuakhirukum ila ajalin musamma. A gelli gana tubi. Allah na isatu ngani du, isatu ndugunda, ani futu, ani wini putu. Ken ni gelli gana tubi. Gelli gama tubi, ken kanti wini putu ko. A ga da satu be sigi ni tanta. Ken ngana kiɲe tana, ani satu maxa fo. Bawo na ti inna ajala Allahi, bawo, Allah satu kutunte idha jaa, gella gana ri la yuakharu, inte dugunde. Bon, yere xa xadi, wa yuakhirukum ila ajalin musamma. Est-ce que sate, Allah ga da sate be kutu hadamare men danga. Ayi na fo kapa, ayi gurjana ga fo kapa xadi. Bawo ti wa yuakhirukum ila ajalin musamma. Xa aya ke la fati inna ajala Allahi idha jaa la yuakharu. Digame ko kata famun kammo. Xo a ga ayutan ni, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ma ke ɲa. Bo xa yala, est-ce que sate fo ke fine? Sere ŋuyi fo ke fine? Katinga jofna kelle ke fina, aye ko na gogo to na fay, aqida be ga sonu gon wona awara ko. Bawa Nuha ti, gella xa gana tubi si Allah na xa wini mpu. Xa sonu ngon ti wi, Allah mbatte ne ana wi la xa kunya kiɲana, lemine nga Allah batte. Ma sonu ngon te kiɲa ko. Lemine be ga betina wi la xona. Nuha xa ti, xa gana Allah boto su, xa ga tube su, malla gar fo kaf xa wini. Et comment ça se fait, Allah mbatte nga wi la xoni? Allah mbatte lanta sere wi xoni. Anga kara datti ɲa. Xa sefe nga reke be yere ken da kenya. Nuha ga ti gelle gana tubi Allah na jurubunun xafari, a na li winin xa futun. Kenya, o ga kebe famunu, gelli gama tongoni su anti winin putu. Yogonu kunti, ko Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, a kenti, Allah da safay tuwa xasen no, sama tuwa xasen no, nanti i gana tubi, ni winin putu kata, i gama tubi, ni halaki ko. A ta wurani kenya. Bon, xa sefe nga reke be. Alla wa, yala, est-ce que Alla wa wuyi, a wa wuyi ŋa xikini sere, a ga yelene fo bake, walla ga fo kape ba? Yo, tuwano mo gama kamma. Xere xere, surtout hadise yogo yi no ŋa. An ga na har ke aye, an ga na har ke aye fes tafsirin kitabu go, i koren kati ke ŋa hadise. Na da silatu rahimi, ha, tazid. Ma kenya, tazid fil umr. Ay, hadise tana no kada gati, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. I be ga na ya mulla, ha, Alla na yar sexe ŋa na, a na yurwandi. I na fo kita, ha, a ni wuyun putu, a ta ni sumpun coni ko. An ga mulla na wuyin kete sumpun coni. An ga mulla arsexe, an ga arsexe na ɲure sumpun coni. Donc, a wure ni sumpu kuta a ɲaana wuyi loxe ya. Yogo yi ti hadise ga do har aye ke yimme, "Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum." Ay, a wure na wuyi, Alla ga da wuyi be sigindi, a ga da kutu sere su da ŋa, ken ga ni moxo ɲa. Xa na fo kafa ŋuyi, ken na berke ɲa ra ŋuyi. Na berke ra ŋuyi, an ga ɲa sumpu sonna su, wuyi lamane ke be Alla ga da sigindi na gele 40 sina gani, 50 sina gani, tan ke ŋuyi, Alla maxa gemme ɲa ya nda ŋa, kata gollu su nda berndi. An na wuyi ke kurana ti Alla mbatte ɲa. A kurana ti Alla mbatte ɲa. Yogo nta mana ne ken. Yogo na gati la foyi manke fine ko. Gedi Alla ga da 60 sina siginda nda ŋa. An ga na sumpun cona, an na jofana 100 sina. Jaren. O ku xa milen kati ke ŋa ra ye. Foyi ke fine. Tuwana muhaqqiqine ni, i ga da hadise ke jaga, a do har ke aye yi, fo ke fine. O ngiri Ibn Abbas digame go nanti, ke aye ma nanti gelli i ga ni mbotu su, ne wuyini mbo, i ga me mbotu ni hali. Ken ko tangara ayen ku yilibe ko madan. Kan nati qadar ado al qada. Ya al qada wal qadar. Yo. Kite ado rokuto. Rokuto nga gana jofe malaika nin kite. Bon, yere hadise ke, qada wa qadar toujours ke ɲan. Iti ken ni, fumbu be ga malaika nin ken duwaw. Nanti, malaika ni be siginte nga do arsoxon do wuyini. Nanti, awa kati fay gella gane mbotu su, bi mana a wuyini 60 sine, xa gella gane mbotu, a na jofe 100 sine. Malaika nen ken tuwaxu ne ke ɲa. Ken ŋa tu, Alla na tuyinde. Xa kebe ga Alla tuwaxu, bi mana Alla ken ŋa tu nanti, a xenpen 60 sine. Bawo na tu nanti anta sumpu sonno. Malaika nen ken ken tu. A ken ken tu. Alla ya tuwaxu ni ken. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Donc, comme a ga Alla tuwaxu ke ti nanti kati fulani, a na sumpun conno. Alla ken ken ŋa tu, nanti anta sumpun ŋutu. A na sumpun conno. Donc, Alla ken tuwaxu nanti a jofen 100 sine. Xa malaika nen ken ken tu. A ga na sumpun conno nti ma bani. Comme a xa siginte nga do wuyiɲe. Anda de berdi ma mana a xa na tu. Donc, hadise ke ke mana ta do aye ke ani wuyi, bi mana Alla mbatte sumpu sonne kundu me xawro. Awa fo kapo wuyi ŋa. Awa fo kapo arsabe. Ke ɲa ni a saxanten di ɲa do nanti awa barke lone. Naam. Barke nga wrone. Yo xa fo kapo wuyi ŋa. Yo, Cheikh, barke na lay. An na yere ŋa, patan pantu la moxo siri. Barke. Way, barke na lo wuni. An na yere hatan pantu la moxo siri. Peut-être wara wa fami ko kitabi. Nge ko ni tara la ga xalle. An ke ho ka pe wo. Parce que sumpu sunna na be gano ngana gada gana hane. Soron pa jungay. Soron pa jungay. Soron buru panto ko yambe ne katama mama sifa. Alla ko no asaka. Yo, parce que ko wor ko mo, Alla tuwaxu, a ra ɲaana. A ga daga wuyi ŋa ke gella gana, a ga daga 50 sine. A ra ɲaana Alla da 20 sine sigina da kono kentu. Yaxa xa ho kapu ken. Non, o ga na fo kapu wi, nke di misali ko n ga ti 100 sine. Xa ga na 50 sine kara, wala 40 sine kara. An ga tu ma a ga maxa wi ke soni, a ga maxa sumpu joni, ma ra ɲa ta sino 50 na kara. Voilà. Donc, madama ken ga no, ken ihtimale ga no, istidlal mbono. Iyo, o na ri hadis. Sina si Adam. Bawon ihtimal ngoro tama. Adam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala taga biram. A ga ruguta amare muncu, annabi bakari. Ni sukiri bakari, ni sawundi. Ma ga ra kembere nga, min zuhurihim, a ra kembere nga jama ken gonda da ni de ko wano nga no ronte. A ra ke xam. A ga ra no te Allah, ti ken kammo. Ti ken lemme, Dawuda. A tan na me sa hakke dan, a ti da tandu me sa. Wa ti Allah, du ko tan na, an ga ra hakka me, ujine be sa hingira. Ujine ke bugu, donc an na tan na to ke kalle na kay na yakka me. Ken xari na. Donc, an ke maxa. Asa. Ke su kamma. Al qadr wal qada. An ke nan parce que ku su ɲana bin nisbati qada ken ku Allah men ko. Parce que pourquoi? Yere, a na Allah tuwa huna da Adamu ne tirindini ke ye. Allah ken sigini déjà nanti 40 ke ni kin Dawuda. Xa sigini sababu a kamma. A sigini sababu. Sere be xa ga wuyi ɲa, sumpu ɲa sonno, an wuyi nga futini. Wuyi ke futa, a sigini ken sababu a kamma. Ah, ko jukonde. Nge ko ni ken na ke a kamma. Donc, parce que soro gonu wano. I gana har 30 sine bira. Har 100 sine wa diga mun ti to. I gonu nga 100 sine bira ne kara. Yo, amare ndigal, amare ndigal laga ngati. Ora yesu wutu. Fo ke funu wuyi ke, barke n kayana, barke ken mana batte. A batte, hara kar fallo ko mo. Ken na batte siren to. Tigande siren ko. Yo, soronga tigan. Ha ken de sikki, o ga tini fo mu kafu yige ko. D'accord. Parce que ana Allah bana tuwaxu, har malaika nde ke mento. Konto a ga maxa wuyi ke soni, a ga maxa sumpu ke soni. Ara ya a xempen sino 10. Xa moxo ke, nke taxa économie ga bari. Xa ke. Wa na sumpu wa. Donc, muhaqqiqina ni, surtout sasan ke be gumbu xoro, fo ga be ke a kara jitani. Axa na haqile mu. Axa n katro haqile, parce que o nta xotte, o nta bakke i zahiri nga ganta ti tagu mance gana gano. Ken ga fe barke ke ba. An ga yugo na ko kumba gabo. Xawo makun na fana siri. Yogo xa di ko kumpa ma ko manne. Ya xaran ko makun na fana. Yo, ken kaw. Axa jira. Bon, o nda ke tam. E mo daga. O kori ma fe en kana ma kuru fe na mo ko nyo mo ko. Ati xasi asira non ci. Ya bon. Ah, qala rabbi. Kembere o faga rono Nuha, xirni moxo ni ku keta. Qala rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara. Ati n coro. Ati n kama. Inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. O ma ko. Aha, ati inna ajala Allahi, Allah sati kutunte, idha jaa, gella ganari, la yu'akhkharu. Inta dugunne, law kuntum ta'lamun. Gella gana ɲi ga tu. Manne ni nga sigere, parce que subhati ɲanno, soro ɲanno nga hari sur internet gudo fo. I ga tini, fare ndiga men do ayu ma me girindin quoi. Surtout kube ni ga to, i kuma na Qur'an ganko ɲa. Voilà, comme Allah ti, fa idha jaa ajaluhum, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Faren xa ti, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa an yunsa'a lahu ila akhiri. Yo, iti ku diga wuri me takki. Ke yana tuwanu nga gamiye na tawfiq ɲangi na xanko. Nanti inta ma girni. Parce que al qada wal qadar fo na juku, juku, juku yana. O na su toxo Allah tuwa ke yana. Fofo ko ɲa o na ti, a ga ɲa Allah ɲa tu nan tani ɲana ke yana xaga da. Ha? A su siginten asbabu ko kam. Qala rabbi, Nuha ti n kama, inni, n ke de, da'awtu qawmi, n di n coron xiri, laylan wa naharan, wuron do kiye. Wuronte kiyen den ni xiri. Bon, yere, Nuhu a feto ko nan tana Allah xibarina, non, a faga digame lora ke. Jekkutun kute n joppe. A joppe ke ta ga famu nan ku, kun taxarni ɲoŋi ko. A faga demande ɲa muruna Allah ke. A ti n di n coro ku xiri wuron, wuronte kiyen te se, i soninten me, wuron ŋe xili, kiyen ŋe xili. فلم يزدهم دعائي. N xirinde ke ma fo kafiya, me jidi fofo إلا فرارا gantate wuriye. I talla ŋurninga. Komo kebiro tangerge sine. I talla ndagana, i talla ndagana. وإني n ke da كلما دعوتهم. Dimma wo dimma su ŋa ni xiri. لتغفر لهم, kudu anna xafirinde, anna yampi danga. جعلوا أصابعهم. I ni doronco moɲa في آذانهم, i torumbotu noxo. I nta kempene kembaye de. واستغشوا ثيابهم. I ni yiramun xa kufudu. وأصروا, sikkandinde keya. I na yille dumene xadi. Kafiraxun kamma, واستكبروا, naxatandi. I na dundaraxu, i na duwutu, i na duɲi dundaru. Bimana, واستكبروا, sini ke do ta ke be ga talab lil mubalagha, mubalagha. Nan dundaraxu fo xoro xore, istikbaran. Donc, ke aye, fini naxati yere, fi fana kullama ke, ke kullama kundu, dimma wo dimma. Tuwanondi keniya, Nuhu da'awa ke marhala mume, bimana gadi wucce ke be ga xirini, komo ke be ke do tangerege ge sina ga xirini. A wucce muma, erinya xandun xada kunya kam. Kullama, dimma wo, bimana waxatin tono, o ga tini ke ŋa xati ke, Nuha da hari faylamane kiti soro maxa. I ga tini sase ka ko nan tari, o na fay, o nci maka. La, dimma su, a ga ni xiri, i gamme kuba. Kullama, dimma wo dimma su. A xirindi ke wucce mumano. Ke aye ana dawa gumu ɲa ɲonki, dawa gumu so an ga na mulanna dawa ndeberi, daga Nuha fagel dawa ndeberi moxo be. An ke la wuyin kitana nga Nuha wuyin me kitana. Anta me kitana. Kende bana fillandi, anna yaxe do Nuha, bi mana fatankalle ga ma kite ke wuci gile noxo. An ke xa gana, an ke ngana wuyin kite su, keme ke sino noxo ɲanda. Pour an nan bo ken noxo a xoteni quoi. Voilà, Nuha xa tan, komo kebiro tangerege sine, har kota bane fatankalle ma kita mo découragé. A mo ɲoxote. Fentante sikagi, fentam sikagi li fal. Bawoni ti ɲa kata iga mi, ina fita sindike, ina sima karago. Ina katu maga bogu tando kite, ina ga fito. Bon, serebe xa ga xirindana, i ga na mbaxi be, an na xota ma kiɲe ke. Yo. Ke nga an ɲi soro na ti, an xa du tumandi. Yo, yo, wala an coro, wala an coro kuy mana ngala na ma ha, an ta du tumandi, an ta debe ɲi kundwa. An di ɲi kuna ni tokko kundwa. An xa na xota sasa ga ɲi ke nga yi ma do. La, parce que xirindano, ya faga da annabi ɲumu ku remplacer. O wa ta xirindano, xirinda da gumen pete bana ti serbe bane gadi yo kumutu a ga tele kawanu la. Kenne da, kenne xirindana, serbe xa xaramunu xirindana yana. Serbe ga taxunu meysa ga xaramuni, walla ga bulunge ya ga xaramuni, a xa na xirindana. Serbe ga sikki misidu ya nga bayan de, xirindana yana, wajundana yana. I ga na loxo walle ga danka, ken na maxa siga nga o bange me ganni, peut-être gannara yana fenta ngoro, xa sasa fenta ken doro sare. Tindan tangati Allah ti farenti. Yo, ira mission kenke. Bon, ken mission de na maxa sigi, an xa ga na xane nga sano. An na simme do Nuha ga ke wuci gile ɲa. Yo, a ga da, dimma ba ga da tu keta nanti soro, bawo na ladu tuyinde. Nanti ku keta, ku bene ga tongondi. Tongonda nan taxarni keta. Ke yani, Nuha ga da la ɲaga nan tani halaki. Kuro, i maxa fallan ko a sangundu. Yo, a ti dimma su nga ni xiri, kuran na yam, an ni junubunu xari, لتغفر لهم جعلوا أصابعهم. An ga to xandun xota xo do sundun buna do tordun xota xo. Ina xosi, yere جعلوا أصابعهم, a wora ni i doron como. An to doron mu kumuma. Xa itmane yere kemene nga ti أصابعهم, a ga da doron me ɲa ko doron mu, ama doron como ko. Ama ti أناملهم. Ama ken ko. Ken niya, bawoni i doron, sere an doron coma ke banan ka toro nan toro. A wurene mani, a wurene hari doromu kumu ma ɲa ga ɲi gan katorono su, i na rone ya. Wala, i nta mulla ŋa mugu. I gan kati doromu mu kuroni turu kuno konde. In rone, xa doromu kumu mo lantorono. Ke sunu manni, xannun xotaw. I ni doron como listorunŋa, wastaghshaw thiyabahum. I ramu, i ni xufu. Bawo i ti Nuha ɲi, a ga na ri sigi, a ga na kawanden joppata i na tuku. Ken bire a na mumuntan cefa ga tagu manjene. I na i ramu xufu. Mugutindan ŋori. Ken do ya xenga me. An ga to sundum buna ko fasa. Makkankon xam ken be de. Makkanko taman. Wa qalu la tasma'u li hadha al-Qur'an. Xama ke Qur'an tene, xada, fare nga tinti ta xana xare, xana wonje. Ke i gonto ngal saybe, Amr bun Tufayl nde simale. Tufayl, Amr bun Tufayl. A ke nga. Wala, ganyere gata, ha? Mo ko de, maxa terinke de. Ke korte, anda terinka ta, a korte nan lagana. A xare ma, a di toron cutu tille pay. Kuro ina ma faren karan kan ne. Ha? Ha? Ha, wala. Bon, sere be ga na kawanda nan daga sigi miside, an da joppata soron joppe bakka, an xa maxa tanga décourager. Ha ga na soro file ga ta ko ga nteri ga na sire ko. Ma ke ɲa. Ke, Amr bun Tufayl, a xibare ɲa kawafi. A lagare ɲa na firindana. Fare ga xara nga da a sidu gude, bo i xana ina la baga ki ga kebe ko. Ada leppa mbokitoro. Na teri ga kebe ko. A ke ɲi me sha'irun sugana xoreno. Digamana xoreno. Hadamaren digame ndo Allah digame nde bana. A ga da faren tere ga suna de kefeta hadamaren digame. Kefeta hadamaren digame. Limanan ka kulli non doro. Ha, ano. Digame do fonda ya ta lagar tubini, a ga ile na ta faren daga na tagumance kini kawafi. Kuro isro na wasi garani. Bana soro xoreno. Faren dalla ɲaga nan tana kawafi kini tagumance. Yo, i ta ga kiɲen debe mbon balle. Tenge, a kumi a ɲa labango. A ti ay medalla, a ti n kama metera, maxa bogu yere ko. Parce que maxa ti n ga di dinan coxende fodin kite ko. Itna he, a na loxo da. Lebun pagadi kite. A ta n bogu no xoto, na dokko nga ma. A bogu dokko. A ga na dokke to wut kuna, a ɲa lampaɲe. Ken ko do may ken ga go nanti karama. Mo may ken. Ken karama po xore. Karama yen. O nta karama, o nta na kerna. Xa selma o ku ga, o ga karama, o ga bara karama be ta. Seren na ɲa fasiki ɲani, bo, a ga kawa fini da bara ko to woli ɲani. Idan, donc, Nuha ga na raga mumun tance fana katini ra, i ni giyon mugundi ko. Ya xente law, xa kende sigi Nuha ga décourager. Ama décourager. Wa asarru, ha, e dume, kafira kunya kamma. Wa asarru, ay, wa asarru ala al-kufri wa shirk. Wastakbaru, e da du funŋo na du xorono bakka, bakka tonŋon ne ti Nuhu. Bon, ayati ma iti, anke me hadam, anke me oran jumbano. Allah xa anke xa xayini ba. Anke xa no ko. Ya, ntan caro ku kitte ko, ko andan xoro. Ha, o ko andan xoro, no wa ɲancaro. Ha, daru daru bane, an ga ti in kenya ko dawa gume lemine. An na mu daru nto ko waɲi. Ha, an ga ɲi laburu ko. Voilà. Mais façon mun da ko Allah gir kini. Ha? Xana sorogo, la d'accord, wajibi na xana sorogo, parce que xana sara. An ga na sere ncara, a ɲaana sorogo. An ga ma sorogo, ko sorogo. An ga na sorogo, ken peta, ken do fontaxu. An da sorogo, sere da an xa sorogo. ثم إني دعوتهم جهارا. A ti sage ndin coro kundi xiri bangeya. ثم إني, sagen ke, أعلنت لهم N bangandi danŋa, wa asrartu lahum, n gundandi danŋa, israran, gundandi. Bi mana, Nuha, xirindi moxo ke, a da al uslub, bi mana, xirindi moxo, xirindi kittu ku, i nta bana. Yogo ti a ga ti yere, thumma inni, thumma sadi. Donc, fo da sama ko. Fo da sama ko. Mande nda sama, gundo ɲa nda sama, noxudun xullaxu. Na noxudun xullaxu nda bere gundo. Katu Nuha ga ra sigi pampara na le sigi jama kata jama public a ni moxo konŋo. A da noxudun xullaxu njoko do gundo ya. Tangara nke ŋoro bita ni moxo konŋo. Da'watul khususiyya. Voilà. Xo fare nga ɲana moxo be. Kille ga ma kite ke yani keta, jihad ke xari. I ga na taxunta public grand place, a na re a ni moxo ko. I na xo tuku. I ni giyo mukundu. Donc, a fallaren keta ari, a ga ti, "Summa inni a'lantu lahum wa asrartu," yere gundon do bange ɲa li kaf me keta. Donc, a xirinde moxoni ku, xirinde kittu ku sik. A da gundon deberi, a ma fo nafa. Ari bangande public kati, a ma fo nafa. Ari ni fili kof me ko. Yogo ye, a da ŋa na goma na mun xiri fon kara, ni moxo ko ŋa nda. Ko Seydina Abubakar ga ni dawa nda ber mo Mak. Fare ɲa da ber mo Abubakar xa da serge ber on dinan kunduma. Yo Nuha xa ni kundu ber kenga mo fo nafa ni keta bo. A da bangan kati. Xa i tallan continue xandu kota ko ɲa. Xandu kota ko. Fa qultu, a ti n ti danŋa. Fa qultu istaghfiru rabbakum. N ti danŋa, n ti n coro ku danŋa. Xa da xa kama n xafere gesumu. Innahu, xa kama, kana ghaffara. A ɲa ma giri ɲaana, a junubu xaferindaanan xoore. Ghaffara, mubalaga ɲa ni. Amana, junubun ko gobo wo gobo, Alla ra yanfana su. Ken na baane. A ya ɲaana xa da ghaffara, jama har duna su a ga na kuta ga na tu ga ra yanfana su ma. Donc, a ya ɲaana jaman gobo yella xe, a do junubun gobo yella. Kana ghaffara. Ghaffara. An ŋa tu, Al-Ghafur, Alla ma hankuton be. Bon, Alla ma hankutoni ku, i to ga na yi xaranŋa. Woni bogomiya, sifatul jalal, ado sifatul jamal. Sifatul jalal. An ga na Alla ɲaagana, parce que Alla ɲaage moxon xa moxo ɲaani. Safa yere numul nan kore kat diga filla, Ghaffar be Ghafur. Bo Alla ma hankutu suru kunu sifatul jamal ni. Awalan, ma muslime an xa na fay ma han Alla ma hankuten ku. An xa na ma hankuto yogo tan na ya doroke an na rono. Masalan, Ghafur, ke, an na ke sera ko, na ɲa yanpana. Yogo ya i ga na fo ɲa ti na konke malahara. Malahara. An xa ga Alla kutana kota salla kat malahara. Ha? Ama ko. An ga Alla kutana kota, Alla ga na te bo, katiba malahara. A ga na ri na. Donc, il faut nanti an na simme da ke ko, danke a ke ma hankuto. Nanti Alla ni yanpana. I ga na ran xa ɲaga nan da kati, yampa kati maxa. Bawon Alla xa ni yanpana. Harangana bire moxo moxo. Lagari yanpana. Yo, o ku, est-ce que sere mat a soro ŋari, mata sure. An na daga sere n kanjo ti a ɲa ti Alla. Qur'ana waranda xote yan. Harangana kengo a dige, an ga na ti Alla ti wala fatina n kay me tumene. Yakni? A ti n kay me kentu. Wala yere nga mun nan kore fini ku file kene bane fina Alla ma hankuto no goni sera. Sifatul jamal ni. Filandi, an ga na ɲa Alla ɲaagana, gellanga xeeri a murunu, an ga Alla ɲaagana xeeri, gollin piɲan xoto, nowe, ila akhiri. Maxa daga sigi an ga tini ya Jabbar. Ya Qahir. Bi mana Alla ga na butu a gi kome lagantu toxoni beni. Maxa Alla xirtu kun toxoni ko. Alla ga yinnene i kome nga tu toxoni ku beni a xirti ke ɲa yi. Ko kandu ka. Ghafur, Rahim. Ko ken ko do ko ti kanca i bena kalinde, a ga ti Ala ibn al-Hadrami. A ga ri sigi fanga ga mu ge, a ga fanga ga mu yan kare. A ti mani, ya Tawwab, ya Rahim, ya Halim, a do ko jinka wa dangi. Parce que a na mula Alla na yinni ya i ga dangi mo. A da Alla ti toxonu be a ga yinni nanti kome ŋa ti toxonu be. Yo, xa an ke ga wuro mu ma ɲa, an ga sigi an ga ti ya Jabbar, ya Qahir, ya Muntaqim. Yo, an ga na mulla fo an do sere naxa. Sere ndan toro. Yo, parce que yere nti an ga na an ga xeeri a mu. Yo, xa sere ndan toro, gol ɲanka, matan dan baxi. A yan baka an xawtu xa baxanga. Attention, langanden xa a moxo ɲa. An xawtu nanta baxanga. An haqqe ɲa na maxa. An mulla na la ɲaga, Alla na kotanda. Wala Alla ya xilti kun toxo. A xirtu kun toxo. Ya Jabbar. An na ɲa ba ma fo sinani. Yo, an na ɲa ba ma fo sinani. Suratu Asri, Gella gana nga penga. Suratu ka toxo. Il faut que mugu do sora ke toxo, mais ke ɲemera ke, Alla toxo ko bena hayno ga kino na ɲa ga toxo. Suratu Hashr. Hijr, Hijr. Suratu Hashr. Wala, ba, i ke ɲemera, exactement. I ko ba. Ini tu ke, na tu lanta, mugu do sora ke toxo. Ay, jo fa. A ga ti, an ga tini, o ga tini, هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. Yo, n ga tuma ɲi ma te. Yo. Kan na do kun, est-ce que kun? Ay, ken de ɲi ma fo a raga ta qaida, a raga ta. Alla ga yi nen ti i ko non ti toxo na, surtout ko an ga xeeri ɲa mo. Ken bana fillandi, an ga ranga la ɲagana. Maxari ko, maxari direct an ga xosna an ga jungo mo bana. Alla ti ga fina. Aywa. Na jati. Yo. An ke simbara, jari an nga kotono, jari nga kata na lanja. Na jakki na. Il faut. Kala joppa. Kala sera bu kiteni. Voilà. Anten na gati nunku. Voilà. Ana jakki na. Il faut une copie. Yo, an ga na mun Alla ɲaga fo a jakki a tiga fina toxo sunu. Na, ha? Yo. Bay kenne bana filla ne maxa, i tan na maxa to konko lawtu. An ga ɲaganti ken xa, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ken xa fe ko. Ya Allah, ya Allah. Non. Ken xa fe ko. Idan yere no hati ina i kaman xafir ges muru, Allah ɲa xafir ndanan xore. Istighfar ke falle ke ta manne lini. يرسل السماء عليكم مدرارا. Atinto. Eyo, o faga ke ku ayu timonita. Allah na haragana ya wona ileruna. Allah na kamu, a ga ta kamu ando kammeya. A na kammen ta gana ka kamme midrara. A ga yana kombo xanga xammana. Kombo xanga xammana. Kombo sugana. Non. Kombe nga xaminu kombe. Voilà. Donc, an ga na kori mandati, a ga kamme nga ben takana ɲeme. ويمددكم بأموال وبنين. A na illa xa jidini na xa ku nabure a do ramu, ويجعل لكم جنات. A na farani ya xadanga. Nta ma xa sutun farani ya. A na xonteni. ويجعل لكم أنهارا. A na wara la ku ɲa xadanga. ما لكم, manan xadanga, لا ترجون لله وقارا. Xa ga nta dore jik Allah da. Xa ga nta dangoro na Allah. Manan xada. Yere, vraiment, lere ɲan kiɲe. Yo, parce que istighfar, nafa be ga istighfar. Inshallah, wallah. Inshallah. Al istighfar, xafir ga sumure, nafa ɲane burburu. Seren la yerini sasa ga tini ya modi nde mo duwa on xaga, a na ti, daga na astaghfirullah ki daxa kama, astaghfirullah wa atubu ilayh. O modi nga ken no do duwa be ga jaabi. Duwa nge Qur'ana n jaabi, a na ɲime ama. A na ɲime ama de. Xana ti non to do ke. No do ke be ga ngan muku itinu mana duwa mustajab. Duwa mustajab ke na ɲima kiten ko. A ɲime na ngolon xalisini halale ɲi ga ta ko. Ke istighfar an ga na daxa kamma. Awa arse, awa An ga ra la ɲaga ti kebe, nan maxa fi bane précise. An ga ra la ɲaga ti kebe, ay ɲaana ndangu. Sayyidina Umar i do ko nanti, a ga ɲi xumaru mure ɲaana kamme, na la ɲaga kamme, a da istighfar ke bana daga. Astaghfirullah. A xempe ken bane ya, a ga dugu tana kamme nde fina. Astaghfirullah. Yo. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Ke ba, ke wasen. Daxa ke ko ngenda. Haraga na haju gantang. An kam maxa yananti manga jumana kiɲalla ran kana latti. La. Ɲa an xa na ɲa muslimi abada, Alla toxo nga laxe. Xa na nti la an o fo gebe no kumi. Nta Alla ɲaagana mi nga jumana jofe dimma be. Mi nga toxo wunu. Misiri jallen timpirni. Sappa fana. Xa gari hajun ko kota santa xa walla. Bol ɲa leru ɲa sande. La, muslimi la da jikku fetike. Ha? Yo, o jigere parce que o na ri gere ko me waxati le koy. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.